Karbi Anglong Autonomous Council along BJP sorkar kevang ansi Karbi Anglong kachingthur amo ketheklong pusi EM Roton Teron pen ningje. Dongkamukam along AP ahavar kacholangrem pen apran karmut aputhak so-arlo atum pen armu kachejeng kapado. Diphu KPLT abha along ta nerkep angdeng Martyrs Day kepaman. Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta than pen arju-ik tha. East Karbi Anglong BJP amaiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron pen pherangke athengno kapachini pon ke Karbi Anglong Autonomous Council kelong pining an 57 arta nangplengtanglo. Bonsitame non kedobom BJP asorkar ason ke sai keklem avepinlang pusi pherangke angno pachini. Kedamtang ko-an aningkan pen lone prekjam rat chari asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council charilo sitame non BJP asorkar ason keklem kedam ke avepinlang. Karbi Anglong along ke BJP sorkar kevang ansi kachingthur amo keklang ke-ong pusi EM Roton Teron pen pherangke athengno pachini. BJP পাৰ্টীৰ চৰকাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত অহাৰ পাছৰ পৰা এই এক বছৰৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলঙৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত যিটো চেঞ্জ, পৰিৱৰ্তন আহিছে আৰু যি ধৰণে ডেভেলপমেণ্টৰ কামত আগবাঢ়ি গৈছে, সেইটো হয়তো 67 years of council হোৱা এই বছৰত হয়তো কোনো দেখা নাই। এতিয়া ছমাহৰ আগত যদি কোনোবা কাৰ্বি আংলঙত ঘূৰিবলৈ আহিছিল বা অফিচিয়েলৰ কামত আহিছিল, তেওঁলোকে আজিৰ দিনত যদি ডিফু চহৰত খোজ দিয়ে, তেওঁলোকে নিজকে আচৰিত হ'ব যে এইটো আগৰ ডিফু নে নতুন ডিফু নে কোনটো ৰাস্তাৰে আমি, ৰাস্তাই তেওঁলোকে হয়তো জেগা জেগাই হেৰাই যাবলগীয়া হ'ব। কাৰণ আমি ইমান বছৰে বিজেপি কৰি আজি যেতিয়া চৰকাৰ আমি বনাইছোঁ, আমি বহুতো প্ৰতিশ্ৰুতি ৰাইজক আগৰ পৰা দি আহিছিলোঁ আৰু যোৱা ইলেকশ্যনৰ সময়তো আমি দিছোঁ। আৰু সেই হিচাপে আজিৰ দিনত যিমানখিনি ধন গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা কাউন্সিললৈ আহিছে বা অথবা যিখিনি এমএলএ ফাণ্ডৰ টকা আহিছে, 100% তাৰ কাম আজি হৈছে, ৰাইজে দেখা পাইছে, ৰাস্তা হৈছে আৰু ৰাস্তা ডাঙৰ কৰা হৈছে, গাঁও ভূঞে ৰাস্তা হৈছে আৰু এতিয়া ইতিমধ্যে বহুতো scheme, prime minister central স্কিমৰ বহুত, যিটো এমপি হওক, এমএলএ হওক, অন্যান্য যিমানখিনি চেণ্ট্ৰেল স্কিম হওক, ষ্টেটৰ স্কিম হওক, কাউন্সিলৰ স্কিম হওক, গোটেইখিনি কাম এতিয়া 100% হাতত লোৱা হৈছে আৰু 100% কাম হ'বগৈ। আৰু যেতিয়া এইখিনি সম্পূৰ্ণ হ'বগৈ, তেতিয়া আপোনালোকে আচৰিত হ'ব, যিটো 67ৰ ইয়াৰ্ছত হোৱা নাছিল, সেইখিনি এই আমাৰ টাৰ্মছত হ'বলৈ গৈ আছে। আৰু ইতিমধ্যে এই এবছৰতে আপোনালোকে বহুত ডাঙৰ পৰিৱৰ্তন এতিয়াও দেখা পাইছে। আৰু আমাৰ টাৰ্মছৰ ভিতৰত যিটো আমাক 5 বছৰৰ কাৰণে ৰাইজে আমাক জিকাই পঠাইছে, এমএলএকে হওক বা আমাৰ কাউন্সিলৰ প্ৰতিনিধিকে হওক, তেওঁলোকৰ সকলো সমষ্টিতে আপোনালোকে এতিয়া পৰিৱৰ্তন আপোনালোকে দেখা পাব আৰু ডেভেলপমেণ্ট আপোনালোকে দেখা পাব। আৰু আমি কমিটমেণ্ট যে আমাৰ 100% পইচা ইউটিলাইজ হ'ব আৰু কাম কাজ আগবাঢ়ি যাব। Lapen non kevangji MP kilik ahut sitame Karbi Anglong pen Dima Hasao along ke BJP si nanghai vek nangji pusi pachini ponthu. যে যোৱা 5 বছৰৰ যিটো এমপি ইলেকশ্যনত আমি মাত্ৰ ব্যৱধান আছিলে 20,000 ছামথিং ভোটৰ। তেতিয়া আমাৰ হাতত না এমএলএ আছিল, না কাউন্সিল আছিল। সেইটোৰ দিনতে আমি মাত্ৰ ভেৰি স্মল মাৰ্জিনত হাৰা হৈছিল। এতিয়া আমি পাঁচটা এমএলএ আমি জয়যুক্ত হৈছোঁ, পাঁচটা সমষ্টিত, আৰু লগতে দুইটা কাউন্সিলো আমাৰ এতিয়া বিজেপিৰ অধীনত আছে। গতিকে এইবাৰ আমাৰ এমপি হাৰাৰ কোনো প্ৰশ্নই নাই। আৰু হয়তো এতিয়া আজিৰ দিনত যদি আমি ছেফেষ্ট ছিট আৰু 1 নম্বৰত যদি আমি জয়যুক্ত হ'বলগীয়া আছিল, যদি আছে, ডিফু সমষ্টিটো আছে। Town Committee kilik aphan ta chesik chedang pon bomlo puta Ratan Teron pen amethang asahem along pherangke atum athengno nangpachinidun. Town committee এফেয়াৰ্ছৰ in charge মই হওঁ। আমাৰ ইলেকশ্যন ইতিমধ্যে প্ৰিপেৰেশ্যন হৈ গৈ পৰিছে, ৰেডি হৈছে। এইবাৰ আপোনালোকে সকলোৱে জানে কিয় অলপ টাইম লৈছে, কাৰণ আমাৰ কিছুমান ৰুলছ চেঞ্জ হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি গভৰ্ণৰৰ পৰা যিবিলাক এপ্ৰুভেল ইতিমধ্যে আহি পৰিছে, অহাৰ লগে লগে তেখেতৰ যিটো গাইডলাইন, সেই গাইডলাইনৰ কাৰণে আমি নতুনকৈ আকৌ আমাৰ ৱাৰ্ডবিলাক আমি ৰিকনষ্টিটিউট কৰিবলগীয়া হৈছে। কাৰণ এতিয়া গাইডলাইনৰ ভিতৰত হেৰি হিচাপে ভোটাৰ্ছবিলাক 5000ৰ পৰা অধিক হ'ব নোৱাৰে এটা ৱাৰ্ডত, আৰু 1000ৰ তলত হ'ব নোৱাৰে। তে এইখিনি কাম আমি কৰিবলগীয়া হৈছে আৰু এইখিনি কাম ইতিমধ্যে আৰু ভোটাৰ লিষ্ট নতুনকৈ আকৌ কৰিবলগীয়া হৈছে। আৰু এইখিনি কাম আমাৰ ইতিমধ্যে শেষ হৈছে আৰু বেছি সময় নাই। খুব সম্ভৱ আৰু এই এতিয়া বাৰিষাও চলি আছে, এই বাৰিষা সময়ত ইলেকশ্যন পাতিলে ৰাইজৰ কষ্ট হ'ব, এইটো কথাও আমি অলপ চিন্তা কৰিছোঁ। তো ইতিমধ্যে আমি প্ৰস্তুত হৈ পৰিছোঁ আৰু ইলেকশ্যন খুব সোনকালে আমাৰ নটিফিকেশ্যন ওলাব বুলি আমি প্ৰস্তুতি হৈ আছোঁ। Kedamtang Jakong niphai 13 arni Dongkamukam Police Outpost keparlo angkang Long-epi arong amekar Arlis Teronpi arta 37 abangpi aphan inut rong isi a-ot kelangno abangphu Honsing Rongphar arta 29 kacholangrem lapen apran karmut aputhak so-arlo atum pen armu chejengsi kachesong asai kedeng abirta KAT News apherangke Jason Enghi Baithalangso pen birta nangpale. Otlangno abangphu Honsing Rongphar aphan sodak pen kangsai padun nangji pura Dongkamukam rongsopi along so-arlo atum armu chingrumsi kachesong asai kedeng. Ongdung kachetongdun so-arlo atum pen placard otkraisi kacholangrem lapen apran karmut abangphu Honsing Rongphar aphan sodak pen kangsai padun nangji mate kokthat pi nangji, so-arlo atum aphan aman pi nangji, apran kedamjui ahem asor aphan kerap pajir nangji pu pen chenglok ongdung akeman pen Dongkamukam rongsopi along armu kachejeng padoponsi kehang ase par-om phluplo. Dongkamukam rongsopi heti pen Dongkamukam Police Outpost an armu kachejeng padoponsi West Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan pinpur alo panongsi keton kelang asaiphu arideng pajirponlo pusi birta longdun. আজি আমি মহিলাসকলে ওলাই আহিছোঁ, থানাত মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ। আৰ্লিছ তেৰণপীক যে যিটো বলাৎকাৰ আৰু ৰেপ কৰি পেলাই হত্যা কৰা হৈছে, সেই হত্যা কৰাজনক, সেই কালপ্ৰিটজনক মানে উচিত শাস্তি দিয়ক, হত্যাকাৰীক ফাঁচি দিয়ক, সেইটো বুলি আমি আগবাঢ়ি আহিছোঁ। আৰু আমাৰ নাৰীৰ সুৰক্ষা, আজিলৈকে নাৰীৰ সুৰক্ষাৰ কোনো আজি ইমান বছৰ, ইমান সৰুৰ পৰা শুনি আহিছোঁ যে নাৰীৰ বলাৎকাৰ, নাৰীৰ ধৰ্ষণ, নাৰীক এই মাইকী মানুহ বা নাৰীৰ মানুহে অকলশৰীয়াকৈ যাব নোৱাৰে। নাৰীৰ সুৰক্ষাই নাই। নিজৰ কৰ্মশালাত আহিছে ডিউটি কৰিবলৈ, কৰ্মশালাৰ পৰা উভতি যাওঁতে নিজৰ ঠাই, নিজৰ জেগা, ঘৰলৈ বুলি উভতি গৈছে। নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী আছে, চাৰিজন ল'ৰা ছোৱালী আছে। সেই মানুহজনী চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ CRP কৰে, self help group, আত্মসহায়ক গোট, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ CRP কৰে। সেই মানুহজনী ঘৰলৈ উভতি যাওঁতে নিজৰ জেগাত, নিজৰ ঠাইত, সেই জেগাতে যে মানুহ এজনে অকলশৰীয়া পায়, সেই মানুহজনীক যে ধৰ্ষণ কৰি, ৰেপ কৰি, হত্যা কৰিছে, কোনো মহিলাই মানি ল'ব নোৱাৰে। সেইটো উচিত বিচাৰ লাগে। সেইটো কাৰণে আমি আজি থানালৈ আহিছোঁ, থানাত মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ, OC ছাৰক কৈছোঁ, IC ছাৰক কৈছোঁ, আমি উচিত বিচাৰ লাগে। আৰু সেই মানুহজনক, সেই কালপ্ৰিটজনক মানে ফাঁচি দিব লাগে। কাৰণে কোনো পধ্যে মানে সেই মানুহজন মানে হনসিং ৰংফাৰ নে তিমুং, সেইজন মানুহ যেন কোনো পধ্যে বাচি আহিব নোৱাৰে। সেই বুলি আমি গোটেই মহিলাসকলে, নাৰীসকলে, নাৰীৰ যিবিলাক মাতৃ, আমি ওলাই আহিছোঁ। যিজন পুৰুষে মাতৃক ৰেপ ধৰ্ষণ কৰিছে, সেই পুৰুষক এজনী মাইকী মানুহ গৰ্ভত 9 মাহ 10 দিন গৰ্ভত ৰাখি জন্ম কৰাইছে, সেই মাতৃক কোন পুৰুষে সেই মানুহজনীক যে ৰেপ কৰিব, সেইটো আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ, সেইটো আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। আৰু আজিলৈকে নাৰীৰ সুৰক্ষা ক'ত? মাইকী মানুহ এজনীক পালে মতা মানুহেবিলাক হেৰি অকলশৰীয়া পায়, সেই মানুহজনীক ধৰ্ষণ কৰিব বিচাৰে। আমাৰ নাৰীৰ সুৰক্ষা ক'ত? আজিলৈকে কি বোলে, চৰকাৰে কি কৰি আছে? আজি কাৰ্বি আংলঙত ইমান ডাঙৰ এটা ঘটনা হৈ গ'ল, আপোনালোকে গোটেই কাহিনীটো গমেই পাইছে। সেই প্ৰতিবাদত আমি মহিলাসকলে ওলাই আহিছোঁ। যাতে যেন আৰু ভৱিষ্যতে কোনো পুৰুষে মাইকী মানুহৰ ওপৰত যদি হাত উঠায়, সেই মানুহক, কোনো পুৰুষক যদি চৰকাৰে ৰেহাই নিদিব, সেইটো প্ৰতিবাদত আমি আজি ওলাই আহিব বাধ্যতা হৈছোঁ। Diphu Taralangso jutang aklam along hor kejun pen kangri kangrang abangphu atum horbong kapanghang pen sisa achet lang angkro bithe betha along kepa-oicho aputhak Jakhong niphai 17 arni Karbi News apherangke pen birta nangpale. Taralangso jutang aklam akang non kethurmi oi kimi atum kangri kangrang ahormu kirim ke-ong munang ajok Taralangso jutang aklam along pin-an adim mate lang angkro pen chenglok pin-an adim along hor sisa achet pa-oicho anpin. Raki kecho mate hor kejun atum kangri kangrang pen lapuson hor abong panghang setset ke klem nangnedetji apotlo pusi pherangke kahumri dam ahut cheroktok arat atum pen nangpachinidun. Hor kangri kangrang atum methang ajutang aklam along hor kejun pen hor abong kepanghang asai ke klemkledet nangji apotlo puta angtan pen Diphu rongsopi nangkejui atum penta ningje. Lasi lahai alam cheroktok arat atum pen ili karjulong nangkok ke therak meme alam binong. Lasi ove kimi atum jutang aklam ke isi kangthirjir adim pu mathara kejui kelang dam apor ahut sitame kepangthir-etji aphan kematha abang ke kenangsotlo. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. It is hereby informed to all the repeater candidates of HSLC examination securing 50% marks in repeaters examination can take admission in Arts and Science stream at Kanaklata Junior College, and those students who secured 45% marks in the same examination can get admission only in Arts stream. Hostel facility is also available for both boys and girls students. Regular candidates can also apply for both Arts and Science stream. For more details, please step in Kanaklata Junior College, MG Road, Ward number 5, near Sankardev Vidya Niketan, Lanka. Contact number 8638735290 or 801197988. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina muphi puthot birta along vangthulo. Diphu Mile 5 Chutianala along kedo KPLT aboha along Jakhong niphai 17 arni nerkep angdeng KPLT asong atum pen Martyrs Day kepaman pon abirta KAT News along birta nangle. Adap porphai 7 ra achitim apor pen Nihang Rongkethe mate Chutianala KPLT aboha along KPLT Chairman Risim Singnar Pator pensi song alama pangjar ponlo. Labangso aphi Ron Nokbe atum aphan chikimo amilur Defence Secretary Rijak Dera pensi kekai jalin ponlo. Lapen Deputy C-in-C Sarmung Timung pensi parade kepado pon ahut jalin ponlo pusi birta ripdun long. October tarik 20 nelitum KPLT bilateral ceasefire longlo. Lapen pini an dak nelitum ingdeng nerkep, 17 Martyrs Day, Hero Martyrs Day nelitum kithitang, karlitang atum aphan kachikimo arni pini. Lasi lason athak nelitum East West, nelitum East abang ke dak nelitum Pasmer Diphu, dak ke capital camp lo, lapen head, mane sub branch abang ke nelitum Kolonga alongsi nelitum sub branch dolo. Lasi la longni along ta nelitum mesen pen Hero Martyrs Day abang nelitum talon pon longlo. Lasi kisuman alam do, nelitum angbong alam, kisuman misunderstanding pen ajok, lake adhoc ke lason aparty, adhoc ke nelitum pen ke katang pu kisuman alam charjulong. Lasi ahokpet alam abang ke lahelo je, nelitum pini arni pen an ceasefire longlo pen pini arni an nelitum party chikak kelang. Nelitum isivet sithir klong pensi nelitum dolo, lapen nelitum matro nelitum arpu kelar ke lahelo je, Vojaru pen Donri Kramsa la banghini aphan bote nelitum arpu pen pasun do. Setame alanglitum banghini aphan setame nelitum expert pi. Song alongsi alanglitum ta dolang. Pen song alongsi dobomlo. Lapen bad baki arpu an abang ke nelitum isivet si dobomlang. Pini arni an. Lasi lake solang Karbi arat setame manghu nangne je, KPLT asong chikak ke. Chikak ke. Isivet si dothip lang. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan kachiningri alamthe abang ke, mete kapachini kangtung alamthe ke la-an chotlo. Karbi Employee Association pen kevangji Jakhong niphai 27 pen 28 arni an nini apharman ningkan esek amei kepaman ponji aphan Bokolia Irrigation IB along pherangke amei kepha abirta Jakhong niphai 16 arni KAT News along birta nangle. Non kevangji Jakhong niphai 27 pen 28 arni an nini apharman Volongkom Aji along Karbi Employee Association pen ningkan esek ameipi kepado ponji aphan pherangke amei kepado. Ningkan esek ameipi kepaman ponji along Karbi employee atum akesung kedo-an asonta chethan chemum ponji pusi chepachini. Lasi bangso arni bangphutin Karbi achokamar atum an bangso amei along chetongdun pen bidi sore kipidunji aphanta tirikam ameiphu Dhonsing Hanse pen pachini. Karbi Employee Association Bokolia aro pen bidisar Dilip Rongpi ahin penta bangso amei along Karbi Anglong apharman lapen Karbi employee atum apharman arsikjik pen kachethan ponji aphansi kachesik kachedang pon alamthe pherangke amei along ningje. Labangso amei along HAD Minister Sum Ronghang pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen EM atum aphanta kepha pon do. Lasi Karbi Anglong arlo atok ano Karbi employee atum an bangso amei along kachetongdun vekji aphan ta pachini pon thu. Karbi Prime Time abang lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.